Ndak hebat tu, eh. Lah banyak urang nonton, eh. Banyak urang nonton. Iyo. Tapi yang daging. Sia nonton, eh? Sia nonton, ya? Lalang lagu je lah, ya. Pajagiah lo, cuma nak jagiah anu tu ini. Alah tu. Apo nyanyi tu? Hah? Apo nyanyi? Oi amak, oi amak. Tu lah mak, apo tak sia? Lu masak leh. Di ma lah bagaja tu, Ti? Dah. Awak ka ado lah lai masak. Anu ka kandang tu bao minum aia doh ka tu. Bisuak ko dibalian dek ang ka kandang tu kan. Apo belek baru ni? Belek yang itu nak kau gai dek manonton kau tu teh. Di ma awak baroget di kami malam. Bunyi tambuih lo nyengkek mi. Di syuting dek buyuang lah gagah ko cah. Tambuih angkek. Mana baibu ati ko? Lah, jatuh nyo. Ado. Di rumah. Sampaikan salam den bakenyo, angin lalu bisiakkan hati den. Jadi awaknyo kuciang tu bulu eh. Lapar ki mah. Tadi mati jauh ya. Sana mau nang saluang tu je. Wah.